Бон ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уалдзӕг бонгай йӕ бартӕ йӕхимӕ исы, тагъд рӕстӕджы техникӕйы уынӕр райхъуысдзӕн республикӕйы быдыртӕй. Хъӕууон хӕдзарады куыстытӕ та сӕ тӕмӕны бацӕудзысты ӕмӕ дзы фенӕн уыдзӕн сылгоймаджы ӕрмдзӕф дӕр. Абон сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны сӕ куыд нӕ хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнӕм? Зын куыстытӕн фӕразон, удыхъӕдӕй та фидар, афтӕ цыбырӕй зӕгъӕн ис, фермертӕ ӕмӕ быдыры ӕрвылбон чи фыдӕбон кӕны, уыцы сылгоймӕгтӕй. Уӕвгӕ, сӕ фӕллой сын алыхуызон нырыккон техникӕ фӕрогдӕр кодта, фӕлӕ бинонты хсӕн сылгоймаджы хӕстӕ къаддӕр не сты. Ӕмӕ абон мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам гыццылӕй нырмӕ быдырон куыстытӕм йӕ ныфс чи хӕссы, ахӕм сылгоймаджы. Бадриты Маринӕ у ма Дыгуры районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕг дӕр. Дӕ бон хорз, Маринӕ. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ дын кӕнӕм, сылгоймагӕн цыдӕриддӕр ацы бонты зӕгъынц, арфӕ кӕнынц, уыдоны хай дӕр у. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарста ис. Цӕмӕй ахӕм бӕрзӕндмӕ схизай, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, цы куыст кӕныс, уый бирӕ уарзын хъӕуы ӕви ӕндӕр цавӕрдӕр аххосаг ис уымӕн? Ӕз мӕ куыст бирӕ уарзын. Архайгӕ дӕр ибӕл фӕккодтон, мӕ ахурдзийнадӕ дӕр ма бӕрзонддӕр кодтон. Еунӕг бон дӕр ибӕл некӕд рафӕсмон кодтон, хати дӕсниадӕ ке райстон, гъе уобӕл. Бауарзын та дын ӕй кодта, уый размӕ ма нӕм уыдтӕ нӕ эфиры ӕмӕ загътай дӕ фыд, ома дзухтӕ йемӕ ласта. Ды иунӕг чызг ын уыдтӕ ӕви дӕу цӕмӕн ласта? Ӕз ӕгасӕй кӕстӕр адтӕн, берӕ кӕстӕр адтӕн. Мами ӕхе рабоц кӕнидӕ, мамӕ фарсмӕ рбабадун кӕнидӕ. Мамӕ сӕумӕ изӕрмӕ хӕццӕ ралас-балас кодта будуртӕбӕл. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ быдыры куыст зоныс гыццылӕй нырма. О. Сылгоймагӕн хъӕууон хӕдзарады кусгӕ ӕппӕты зындӕр цы у? Уӕззау куыстӕй. Рӕуӕг кусти нӕййес хъӕууон хӕдзаради. Уӕлдайдӕр будури ку косай, уӕд. Удта ма ди устур гъуддаги нӕлгоймӕгтӕ. Той еу загъдӕй адӕймаг хъуамӕ сахура уобӕл, ма силгоймӕгтӕбӕл арӕх не мбӕлис, фал фулдӕр нӕлгоймӕгти. Ма дӕ коммӕ фӕкӕсыс? Фулдӕр хӕттити сӕ нӕ фӕкӕсунцӕ коммӕ. Фал гириз дӕр мӕбӕл фӕккӕунцӕ, зӕгъуй, берӕ лӕгтӕй лӕгдӕр дӕ, зӕгъгӕ, ма мин еци загъд барасагъгӕй зин фӕууй. Уӕддӕр силгоймаг хъуамӕ фӕлмӕн. Силгоймаги менеугутӕ хъуамӕ силгоймаг ма исафа. Кӕд зын куыст у, уӕддӕр дӕ ныфс бахастай, дӕхӕдӕг дӕр сдӕ фермер. Цавӕр куыст кӕнут быдыры куыстытӕ? Будури куститӕ дзӕвгарӕ рӕстӕгути картоф дӕр аразианӕ. Нур ба фулдӕр надхуармӕ рахизтан, ӕгас адӕм куд архайунцӕ, гье мах дӕр архайӕн. Е ӕй цард куд ивӕруй ихӕстӕ адӕймаги размӕ, гье уотӕ мах дӕр архайӕн надхуар афӕйаразун. Маринӕ, афтӕ фӕзӕгъынц, уалдзыгон бон афӕдз дӕр уалдзӕг райдыдта. Ныртӕккӕ у фыццаградон хӕстӕ цы уыдзысты быдыры мидӕг? Мӕнӕ куддӕр зӕнхӕ фӕгъгъӕра, гьеуотӕ бавналдзиан зӕнхӕ бацӕттӕ кӕнунмӕ итауни уӕнгӕ. Ма уже апрель мӕйи кӕронтти ба, Хуцау ку зӕгъа, ма рӕстӕг ку баззадта, уже итаунмӕ ӕрлӕудзиан. Цас фӕнд кӕнут байтаун? Ма мӕмӕ берӕ зӕнхитӕ нӕййе дӕс ӕма дууинсӕй гектари ма хеуони фейтау. Уый дӕхи? Районы мидӕг та? Райони ба нӕмӕ ес 16 000 гектари. Хумзӕнхӕ ма хеуомӕ бавналдзӕнцӕ, уже адӕм сӕхе цӕттӕ кӕнунцӕ, ка муггӕгутӕ ласуй, ка минералон хъацӕнтӕ ласуй. Ма сабургай сӕхе рӕвдзитӕ кӕнунцӕ. Фыццаг рӕстӕг зын уыдис мӕнӕ пандемийы рӕстӕг, санкциты рӕстӕг уӕ куыст фӕкъуылымпы ис, ома мыггӕгтӕ дӕр фӕсарӕнтӕй ласт цыдысты. Ныр хабар куыд цӕуы? Арӕхсут? Арӕхсӕн, еуддӕр мах берӕ нӕ бакъуылумпиан. Адтӕй нӕхе паддзахади дӕр ес уӕхӕн фӕрӕзнитӕ. Удта фӕсарӕйнаг муггӕгтӕ каитӕ дӕр нӕмӕ цидӕр мадзӕлттӕй хъӕрттӕнцӕ. Фӕстаг рӕстӕгути куд кӕсӕн, мӕнӕ ӕрӕги выставки дӕр адтан Минводти, уотӕ санкцитӕ ке хонунцӕ, етӕ Уӕрӕсей паддзахадӕн хуӕздӕрӕрдӕмӕ нӕбал фӕббӕрӕг ӕнцӕ. Фӕстаг выставкӕ хеуӕбӕл дзорӕг адтӕй ма нӕ хъауритӕбӕл ӕрбамбурд кодтан. Ма ди уже бӕрӕг адтӕй нӕхе Уӕрӕсей муггагӕй дӕр, рӕзӕй дӕр, техникӕй дӕр цидӕр адтӕй, етӕ фулдӕр ӕвдист цудӕнцӕ нӕхе уӕрӕсейаг производстви. Уӕ фӕззыгӕндтӕм ӕркастыстут, уӕ зӕрдӕ сӕ райы? О, дзӕбӕх уавӕрти нцӕ, неци нӕй, дзӕбӕх ӕнцӕ, зумӕг хуарз зумӕг адтӕй. Уӕдӕ дӕуӕн куыд фермер, куыд сылгоймаг, дӕ райсом цӕмӕй райдайы? Зумӕг къофе. Уалдзӕг рагуалдзӕги ба уже райдайӕн будуртӕй. Уотӕ фӕууй мах сӕ сахаттебӕл дӕр сӕумӕй рауадтӕ, ма ӕркастӕ будуртӕмӕ, циуавӕр ӕнцӕ, куд ӕнцӕ. Зӕрдӕ фӕдздзоруй уӕддӕр. Афӕдзы афонтӕй та дӕ уарзондӕр афон кӕцы у? Фӕззӕг. Фӕззӕг. Уже адӕймаг ци бахъиамӕт кодта ӕма ци бӕркадимӕ уодзӕй, уой ӕмбурд кӕнун ку райдайудта, ӕрдзӕ дӕр уӕлдай рӕсугъддӕр фӕууй ма хеуомӕ гӕсгӕ. Ис ахӕм цыдӕр цау, цӕмӕй тӕрсыс, уый? Уоци фарста мӕмӕ уӕхӕн дзуаппи. Хуцау ци радта, уобӕл мах бон неци. Ма раздӕрти косун ку райдтон, уӕд тӕрсианӕ, арфдӕр гъӕуай кодтан. Алцидӕр мӕнӕ ку уотӕ ку фал еу рӕстӕг ба балдӕрдтан, что Хуцау дин ку дӕттаудтен, ратци ку нӕ дин дӕттаудтан, ратци ма ӕрдзи хӕццӕ мах бон тох кӕнун нӕй. Айдагъдӕр имӕ ковӕн ма си корӕн. Ир ахӕм дзуапп ӕвӕццӕгӕн радтаид фӕлтӕрджын ӕмӕ уӕззау зондыл хӕст адӕймаг. Стӕй ма мӕм ахӕм фарста ис, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ районы сылгоймаг фермертӕ бирӕ ис ӕмӕ фылдӕр цы куыст кӕнынц? Нӕййес силгоймаг фермертӕ берӕ нӕ нцӕ. Гъигагӕн, мӕнӕн дӕр уӕддӕр ӕнцондӕр уидӕ. Ӕмбӕлттӕ ма дӕ ес иннӕ районти ма уони хӕццӕ хъӕбӕр бастдзийнадӕ нӕмӕ е, кӕрӕдзей нимайӕн, кӕрӕдземӕ радзорӕн, кӕрӕдзебӕл бацийнӕ кӕнӕн, нӕ ӕнтӕстдзийнӕдтӕбӕл дӕр райони ба нур фермер зӕгъӕ Цъебойти Эммӕ нӕмӕ ес, хуарз фермен, хъӕбӕр рӕсугъд силгоймаг, зӕрди гъӕдӕй дӕр ма бакастӕй дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уындӕй дӕр стут иухуызон. Мах ӕрӕджы бабӕрӕг кодтам Ӕмӕ йӕ хӕдзар, йӕ фермӕ федтам. Фӕндыдис нӕ бафӕлварын, ома куыд у сылгоймагӕн хъӕууон хӕдзарады кусын, стӕй ма хӕдзары куыстытӕ дӕр кӕнын. Хӕдзары куыстытӕм нӕ къух нӕ бахастам, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон мах дӕр кӕнӕм, фӕлӕ фермӕйы куыд зын у, уый бамбӕрстон мӕхӕдӕг дӕр. Мах ӕртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уыцы бар ратдзыстӕм, цӕмӕй бакӕсой уыцы ӕрмӕгмӕ. Дӕуӕн та зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ дыл рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд. Арфӕйӕн кӕнун Ладӕ, сумахбӕл дӕр уӕ бӕрӕгбон рӕсугъдӕй ралӕууӕд. Уалдзӕгин берӕ цийнӕдзийнадӕ уӕ зӕрдитӕмӕ ӕрхӕссӕд. Стыр бузныг. Хорз бонтӕ дыл кӕнӕд. Бузныг. Нӕ еу гъог низзадӕй, ма хъӕбӕр минкъий кӕнуй ӕхсир. Почти 3 литра все. Кӕрдӕг фӕзына хуыздӕр уыдзи. Хуыздӕр. Мӕнӕ нӕ иуазгутӕ дӕр ӕрцудӕнцӕ, чирӕгӕм ӕрцудайтӕ. Ма хузей мӕнӕ чай дӕр цумӕн. Пожалуйста, фингӕмӕ. Цай цымут, уый у дзурӕг у, ӕртӕккӕ куыстытӕ райдайдзыстут. Нӕ куыстытӕн се мбис фӕци. Ныр уже фермӕй фездӕхтан. Мӕ гъог радухтон, уже ме хсир мӕнӕ фӕлсугъдӕй. Так, нуртӕккӕ ӕз кӕндзӕнӕн ӕхсӕн мӕ чихтбӕл, ме хсирбӕл. Мӕнӕ фагӕй, мӕнӕ кастрюлян 8 литров шес. Ӕхсӕнӕй фӕкӕныс ӕдзух цыхт, нӕ? О, ӕхсӕнӕй дӕр. Цал цыхт ӕрцахсыс бонмӕ? Ныр уал иу, уымӕн ӕмӕ иу гъог доцун. Нӕуӕгзадӕй ма минкъий кӕны ӕхсыр. Бинонты фаг у? О, бинонты фагӕй. Еске зӕрдӕ дӕр сралхӕнун. Все, гъенур. Гъенур ба имин хатӕ просто рамбӕрздзӕнӕн. Ма кӕндзӕй е гъуддаг. Где-то минут 30-40 е вот уже бӕззӕнӕй эте кӕнунмӕ. Ӕзмӕнтунӕй гъӕудзӕнӕй вот уже. Хъӕбӕр берӕ клиент мӕмӕ ес. Раздӕр дохтуни уӕндӕс гъоги. Ма мӕмӕ хъӕбӕр берӕ клиент ес. Фӕдздзорунцӕ мӕмӕ, машин загътон, бахезетӕ сӕрдӕ. Сӕрдӕ дӕр нӕ фал уалдзӕг. Низзайдзӕнӕнцӕ ма бабӕй зӕгъун, уодзӕй уегасемӕн дӕр чехт. Зӕгъыс, иуӕндӕс хъуджы дӕм уыдис, уыдон гранты фӕрцы? О, гранты фӕрцы. Грант райстан 2019 годте, уже косӕн фӕндзӕймаг анз. Почти уже финишмӕ бацудан. Адтӕй нӕмӕ ин сӕйгъоги шведский пародӕй. Нур ба нин уже сберӕнцӕ. Ма дӕхӕдӕг ӕххӕссыс ӕви дын ӕххуыс кӕнынц? Мӕхӕдӕг фиццаг тӕрсгӕ дӕр кодтон, зӕгъун, куд косдзӕнӕн. Фӕлӕ мин хъӕбӕр хуарз бийнойнаг ес, кӕд сельский хозяйство ка хеуоми ӕй, инсӕй анземӕй фулдӕр косуй. Ма ӕз мӕнӕ гъог доцун техсирти куст бакӕнун, Руслан ба иннӕ куститӕ алли бон дӕр сӕумӕй изӕрмӕ почти уоми ӕй. Цалинмӕ йӕ фонс полностью бунати уонцӕ, уӕдмӕ цӕугӕ дӕр не рбакӕнуй. Хъӕуккаг сылгоймаг райсомӕй раджы цафон сысты ӕмӕ сахатгай цавӕр куыстытӕ бакӕны? Ксай махӕн фӕндуй нӕ нӕ фӕндуй, уӕддӕр ӕхсӕз сахаттебӕл исгӕй. Ӕхсӕзебӕл исистӕн бацумӕн къофи Руслани хӕццӕ ма рандӕуӕн фермӕмӕ. Уоми нӕ кустӕ бакӕнӕн дӕс ӕз дӕс сахаттемӕ фӕуун, удта ӕз рабадун ма рбацӕун мӕхуӕдӕг Руслан ба байзайуй. Ма райдайун удта чихт кӕнун, къинсӕ дӕр ракӕнун. Нур дӕр мин ӕрцӕттӕ уже цалинмӕ сумах цудайтӕ, уӕдмӕ ракодтон ӕй. Дзул ӕлхӕнгӕ нӕ кӕныс? Ну, кӕд балхӕнун, кӕд бакӕнгӕ кӕнун. Айа мин уже гъар донӕй. Удтайбӕл ӕхсир еу минкъий рафтаудзӕнӕн. Ӕхсырӕй фӕкӕныс хуыссӕны? Хо, ӕхсыр. Удта ма мӕхуӕдӕг чи масло кӕнун, царв мӕхуӕдӕг кӕнун. Тӕккӕ. Мӕнӕ хауӕхӕн царв скӕнун. Ӕхсырӕй дӕр. Майбӕл-еу нур цӕйбӕрцӕ кӕнон къенсӕ уойбӕрцӕ ракӕндзӕнӕн. Сливочный маслойбӕл обязательно гъӕуй, цӕмӕй къенсӕ ка фӕлмӕн уа, уой туххӕн. Уазал нӕ кӕны? Нӕ кӕнуй, нӕ кӕнуй. Мӕнӕ хатӕйбӕл никкӕндзӕнӕн, ма ратайдзӕй е дӕр. Цӕнхӕ дӕр уордӕмӕ, сӕкӕр дӕр уордӕмӕ. Фехъуыстон, зӕгъгӕ, ды цалдӕр азы размӕ архайдтай армукъайы, уым уыдысты цыхтытӕ. Ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг раппӕлыд дӕ конд цыхтытӕй. Уый раст у? Хо, прямой ӕрбацудӕнцӕ делегаци куд адтӕй, уотӕ ма мах ба нӕ хатӕлӕууӕн ряд ма ӕртӕ адӕймагей чихт испроба кодта. Ма испроба кодта, удта зӕгъуй, вот этот сыр самый лучший. Ма сразу радзурдтон Хетӕгмӕ, зӕгъун Хетӕг, ма чихт, зӕгъун, звездный ей. Ӕрӕджы та нӕ республикӕйы хъӕуы хӕдзарады министрмӕ уыдис комкоммӕ эфир, ӕмӕ уым дӕр дӕ федтон дӕ фарстаимӕ. Уыдис грантимӕ баст. Хо, грантимӕ бастӕй уой туххӕн ма мӕнӕ ачанз уже на грант фӕууодзӕнӕй. Ма нӕ фӕндуй семейный грантбӕл ба архайун. Фӕндуй нӕ идарддӕр косун, кусдзонӕн, уайуй нин алчидӕр ма нин ку фенхус бабӕй кӕна государство, вот паддзахадӕ, удта бабӕй идарддӕр косдзӕнӕн. Уомӕй мӕ равардтон вопрос, куд гъӕуй, чи гъӕуй. Ума Министерство сельского хозяйства ка это нин хъӕбӕр фенхус кодтонцӕ. Вопрос ку раттиана, вот нин алкӕддӕр исотвечать кӕнионцӕ, алкӕддӕр нӕ фейрӕстӕ кӕнионцӕ, куд гӕнгӕй, чи гӕнгӕй еуонӕбӕл. Бощи махони косгутӕй дӕр. Енур 30 минут рацудӕй, ма имӕ нуртӕккӕ ӕркӕсдзӕнӕн. Куд ӕй йӕ готовность уомӕ? Ага, хуарзӕй уже байдей, ма ин тӕккӕ исӕзмӕнтдзӕнӕн. Мӕнӕ ксӕймӕ крупно ку байахсуй, уӕд е хуарз ӕхсӕни бӕрӕггӕнӕн ӕй. Дӕ фыццаг цыхт куы рцахстай, уӕд дыл цал азы цыд? Ой, ма ӕз мӕнӕ минкъийӕй дӕр дочана нӕхемӕ хӕдзари доцгӕ дӕр кодтан, удта ечи рӕстӕг алке дӕр кодта хачи куститӕ. Ма ӕвӕджи еу шестой классмӕ цудтӕн, хеуӕд адтӕй. Нур ба мин дзӕбӕх рауайунцӕ адгин, хуӕрзадӕ, сӕртӕ нӕ есун. Ксай ма нур ба дӕс минутти бауадздзӕнӕн, ма райахсӕнӕн удта. Так, мне нур уже ракӕнджынӕн нӕ къенсӕ. Бафӕллайун фӕллайгӕ дӕр, фӕлӕ удовольствие си есун нур. Раздӕр кӕд бафӕллайын ӕма уӕгӕ кодтон, нур ба удовольствие райсун мӕ кустӕй. Удта бийнонти тухӕн ку кӕнай, уӕд ма фӕллайгӕ ма кӕнай. Ауӕхӕн. исрауайуй. Ӕмӕ сылгоймаджы сусӕгдзинӕдтыл аныхас кӕнӕм ды дӕ цыхты куыстгӕ, афтӕмӕй. Цал хатты дӕ федтон, нӕ? Ӕдзух вӕййыс мӕнӕ раст цыма аивгӕнӕн салонӕй рацыдтӕ, афтӕ. Фондз кизги адтан нӕ бийнонти, фондз хуӕре. Ма нин нӕ фидӕ алкӕддӕр еутӕ зӕгъидӕр, фиццагидӕр ку систайтӕ, уӕд уӕхебӕл базелетӕ, уӕхе испълан кӕнтӕ, еудта изӕрмӕ ке бакосайтӕ, хе еуӕхай уодзӕнӕй, зӕгъгӕ. Ма хечи правила не гъуди кодтон, а фиццагидӕр мӕхебӕл базелун, еудта кӕнун мӕ куститӕ. Удта ма кудӕй уой зонис, чи бийнойнаги хӕццӕ цӕрис, уомӕй дӕр берӕ аразгӕй. Русланӕн дӕр приятно куд уа, уотӕ кӕнун. Мӕнӕ ксай куд тумбулӕй цӕуй, мӕнӕ хабар дессаги ӕхсӕн минӕй. Ачи ӕхсӕн дӕр нӕхе ӕрӕги косарт ракодтан еу гал, ма хечи ӕхсӕнӕй. Ӕндӕр фӕууй, кӕмидӕрӕй балхӕдтай ӕхсӕн, ма дин хуарз нӕ ӕхсӕнӕй. Ай ба куд идтӕй цӕуй. Ма цӕмӕй хорз ӕхсӕн уа, уый тыххӕй дӕр цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ис? Конечно, дӕ фондз цӕмӕй хӕссыс, уымӕй дӕр зависит кӕны. Например, бар дӕ куы дӕттай, уӕд дын ӕхсӕн дӕр чидӕр сурх не уой. Ӕхсгӕ дӕр, адӕ дӕр чидӕр ӕндӕр хуызы привкус фӕуой. О. Чистый кормӕй ку хӕссай, будури дин ку хӕссон, эти кӕнунцӕ, удта Зӕгъ-ма уӕдӕ, куы никуы фӕллой кӕнай, ӕрмӕстдӕр хӕдзары куыстытӕ кӕнай, стӕй фермерон куыстмӕ нысмах куыд кӕн фос, фосимӕ, уӕд бинонты дарӕн ис, нӕ? Хо, ес. Ес алчидӕр чих дӕхемӕ, сливочный масло дӕхемӕ, сметана дӕхемӕ, дзӕхӕрай помидор хуӕргӕ насӕ, насӕ, настӕ дӕр нӕмӕ дзӕбӕх настӕ рзадӕй. Просто сӕ еутӕ райурстон ма как бы фӕцӕнцӕ. Мӕнӕ нурма чих уже уодзӕй цӕттӕ. Уой нӕ фӕкӕныс нуртӕккӕ, нӕ? Нуртӕккӕ нӕ, нӕ мамӕмӕ ес. Ӕхсир ку фӕффулдӕр уа, гъе уӕд. Гъе нур ба мӕнӕ хатемӕ исӕвӕрдзӕнӕн мӕнӕ ачи кастрюли хурфи. Мӕнӕ. Ма тӕццӕй, тӕццӕй, изӕрмӕ тӕццӕй. Изӕр ба мӕнӕ тӕрах кӕндзӕнӕн. Ма изӕрмӕ еуӕрдӕмӕ фӕттӕццӕй. Удта райгон кӕнун, иннердӕмӕ ӕрзелдзӕнӕн ма цалинмӕ полностью ӕртӕдза, уӕдмӕ тихе уотӕ фӕддарун. Еудта уже цӕхгун кӕнун байдайун, къеретӕ си искӕнун. Еуӕхӕн секреттӕ. Дӕ хуссӕрттӕггӕ ссӕудзӕнис, мӕмӕ гӕсгӕ. Хо, мӕ хуссӕмӕ дӕн тӕккӕ ркӕсинан. Ма ракӕндзынӕ ӕмӕ дӕ бинонтӕм сихормӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, нӕ? Хо, ӕнхъӕлмӕ сӕмӕ кӕсун. Марта къерей ракӕнджынӕн, праздники номӕй дӕр раковджынӕн. Ева темӕ мӕ бинонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Эмма, ды дӕхи амондджын сылгоймагыл нымайыс? Хъӕбӕр амондгун, хъӕбӕр. Мӕ бинонтӕ дзӕбӕх ке нцӕ, гъе уомӕй устурдӕр не вӕнӕй е зӕнхӕбӕл. Сылгоймаджы амонд та цӕй мидӕг ис? Силгоймаги амонд уой медӕги ма йӕ цардӕмбали хӕццӕ дзӕбӕх ӕмзӕрӕй ку базӕронд унцӕ. Фиццагидӕр е, дуккагидӕр ба йӕ бӕдӕлттӕ дзӕбӕх ку уонцӕ. Ма бӕдӕлтти хуарздзийнадӕй адӕймаги зӕрдӕ рохс ку кӕна, е уотетӕ тӕккӕ хуӕздӕр гъуддӕгтӕ нцӕ. Ма нӕ зӕрдӕбӕл рохс кӕнуй нуртӕккӕ. Чидӕр ӕрӕгӕмӕ цӕунцӕ мадӕн дӕр. Ӕрбацудайтӕ уже. Мӕ, мӕ, мадта. Тагва хъӕппӕлтӕ ласгӕ ма хуӕргӕ. Кудӕй? Ӕхснадтон уже мӕ къохтӕ. Руслан, кудӕй ферме? Нормально арчидӕр? Нормально вроде бы. Чигӕнгӕттӕй бакодтан, фонс будурмӕ фӕттардтан. Мӕнӕ не рбацыд мӕздӕр рагъуыддӕгтӕ кодтон. Хуыцау ды саразуат. Бӕхтӕ дӕр батардтан медӕмӕ. Уордӕмӕ сӕ батардтайтӕ. Ма хуӕздӕр ӕй медӕмӕ сӕ ке батардтай. Руслан ма ветеринар ба чи загъта эти тухӕн, игъоги тухӕн? Ничего, Колин скодта, нормально дан уодзӕй. Нормально уодзӕй, ма хуарз. Руслан, Димана нӕмӕ Дигорайы дӕр хонӕг адтӕй, ма ду цӕудзӕнӕ? Ӕви ӕз ка не фӕццӕудзӕй? Кӕмӕн арӕстӕги? Ие, Атӕ дӕр мӕхе кондӕнцӕ домашний хуӕргӕнӕстӕ, удта домашний помидортӕ. Ма уарзун еске зӕрдӕ балхӕнун, ма Хетӕгӕн дӕр рарветун кустмӕ, ма мин хъӕбӕр устур спасибитӕ рарветунцӕ. Ма мин хъӕбӕр приятно фӕууй, конечно. Алцыдӕр иумӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый у бинонты бындур. Ирон ӕмбисонд дӕр хуымӕтӕджы нӕ зӕгъы: ӕнгом цуанонтӕ саг марынц, ӕнгом бинонтӕ та цард арынц. Хи царды фӕзминаг ӕгъдау рӕстмӕ ахады ӕхсӕнадон ӕгъдауыл дӕр. Адӕмимӕ цӕрын сын удыбӕстӕ у. Е мадта мӕнӕ рахуӕрон ӕз ма мӕнӕн кумӕ цӕугӕй зони сӕгъдауи фӕдбӕл. Сумах ба фӕццуджайтӕ ма чигӕнгӕй кустиуон ӕма ӕркӕсайтӕ ма сӕ бакӕнтӕ, то. Мати баздӕр цӕунта, уымӕ хӕрдзӕнӕ дӕр. Бонӕн уал йе мбис фӕцис. Эммӕйӕн йӕ хӕдзары куыстытӕ конд, бинонтӕ ӕфсӕст, фӕлӕ фермеры зӕрдӕ хсайы йӕ фосмӕ, йӕ хӕдтулгӕйыл араст хъӕугӕронмӕ. Ӕмӕ ис стурвос, бӕхтӕ ӕмӕ алыхуызон мӕргътӕ. Эмма, абон айрӕджы кодтам, уӕддӕр нӕ зыдтам, мӕ ды фондз сахатыл сыстыс, мӕ авдмӕ дӕ хӕдзары куысттӕ бакӕныс, бинонтӕн сайр кӕныс, фӕлӕ ноддӕр фадат фӕцис мӕнӕ абон ӕрбацӕуын фермӕмӕ, фос ӕртӕккӕ сты ахиз хизынмӕ, фӕлӕ фермӕ афтид нӕу, ис дзы мӕнӕ лыстӕг фос, мӕнӕ пӕсӕй фӕндоны куыд уыди, хъазтӕ, бабызтӕ, мӕ стӕудысты гогызтӕ, нымады дӕр не сты, ӕрцына хӕринаг ӕркӕнӕм, нӕ? О, гъам. Мӕ къухӕй бахӕрдзысты? Обязательно. Диба, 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 диба. Диба, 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 диба. Ныртӕккӕ сабыргай цӕуын райдайдзысты. Мӕн ацы лыстӕг фос ӕрмӕстдӕр хӕдзары мидӕг цы пайда кӕнут, уый тӕм не сты, нӕ? Куыд фермерон хӕдзарад Наа, наа. Ӕрмӕстдӕр хӕдзарӕн. Нартхор ӕлхӕнгӕ бакӕнут, нӕ? Гъо, ӕлхӕнгӕ бакӕнӕн. Зӕххом нӕй цӕмӕй Нӕййес зӕнхӕ нӕййе, цӕмӕй нӕхуӕдтӕ аразӕн нанчхуар дӕр, хъӕбӕрхуар дӕр нечи нӕмӕ ес зӕнхӕ. Афтӕмӕй холлаг бирӕ хца цӕуы. О, тынг бирӕ. Зымӕг дӕ цас бахъӕуы холлӕгтӕн? Хъӕбӕрхуар кӕй, уый балхӕнӕн 60 тысячи. Нанчхуар дӕр еутӕ ближе еу 50 еутӕ. Хуасӕ ке балхӕнӕн, чуктӕ ке балхӕнӕн, еу 3000 тюктӕ еу хузи, иннӕ 3000 штук, иннӕ хузи тюктӕ. Еутӕ берӕ, кормовой базӕ хъӕбӕр берӕ багъӕуй. Ирон уӕхи зӕхх куы уайд, уӕд ын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцондӕр уайд. Обязательно ӕнцондӕр уайдӕ, уой туххӕн ма Руслан уарзуй косун зӕнхи дӕр. Ма нӕмӕ уидӕ нӕхе хуаллаг уӕд, фал нӕййе. Мӕнӕ фӕстегӕй дӕр нӕ аразун гъӕудзӕнӕй бунӕттӕ искӕнун гъӕудзӕй, ма нӕ еумӕ гӕсгӕ гъӕуй бийнонти грант нин куд раттунцӕ, еумӕ гӕсгӕ нӕ гъӕуй. Мӕ бийнонти грант ун ку радтой, уӕд ноджыдӕр фӕфулдӕр кӕндзыстут цы стурвосы мыггаг? Обязательно. Цавӕр мыггаг балхӕндзыстут? Краснопестрый кай мыггаг хеуонӕй райсинӕн, етӕ ӕнцондӕр хӕссӕнӕнцӕ, мах условитӕмӕ приспособлены дӕр ӕнцӕ етӕ. Мӕнӕн не шведскийтӕ зиндӕргомау хӕссун адтӕнцӕ. Фулдӕр дзидзайӕн фӕнды ӕви ӕхсырӕн? Фулдӕр мӕ дзидзайӕн фӕндуй, фал ӕхсыр дӕр уже сахур дӕн ма мӕхе дӕр хъӕбӕр фӕндуй. Уӕд ын иунӕгӕй зын нӕу ӕхсырӕн уый цал хъуджы дӕ хъӕудзӕнис райсомӕй сыстын ӕмӕ ӕрдуцын, цӕхтытӕ скӕнын, стӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй къухӕй дуцыс. Къухӕй духтон, нур мин балхӕдта аппарат. Е нур уже ку низзайон цот аппараттӕй доддзӕн ӕма мин фенцондӕр уодзӕй. Бафӕлвар ма, кӕд дома коммӕ кӕсиккой, мӕнмӕ нӕ цӕуынц. Афтӕ мын загътой, ды, дам, цы зоныс ручкӕйыл хӕцын йеддӕмӕ, стӕй микрофоныл. Ӕнцон нӕу. Мӕкъуыл райхалынӕн дӕр, дам, хицӕн скъола ӕрхъӕуы. Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕнцон нӕу. Къодоратмӕ ӕмӕ нӕ сӕр бахастон. Да, енурӕй балӕдӕрдтӕн, Лада. Мӕнӕ-иу хъӕмпыхал ӕрбахастон мӕ бамбӕрстон, куыд зын куыст у, уый. Енур мӕ рауолӕфун кодтай ӕма бӕсти бакустай. Уыцы иу хъӕмпыхайлӕй нӕ? Спасибо. Ӕмӕ дӕ фос ам куы аиккой, ӕмӕ сӕ дуцын хъӕуид. О, ну. Одырдусин, гӕнӕн ис ӕмӕ гӕнӕн ис ис мӕ та не сахатмӕ хӕстӕг ӕрбацӕудзысты. Ӕмӕ ацы хъуг дын салонӕй ӕрбаздис рӕсугъд у. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, нӕ? Толку дӕр ма ничего. Айа мӕнӕ гъочитӕн дӕр сӕ главарӕй хай фӕсчей цӕунцӕ, асӕ кумӕ хонуй, хеуордӕмӕ цӕунцӕ, йӕ фӕдбӕл хеуотӕ цӕунцӕ. Удта мӕ тӕккӕ любимый гъогӕй. Гъо, берӕ уарзун. Фиццаг айа низзадӕй зайгӕ дӕр, доцкӕ дӕр ай кодтон фиццаг. Май доцкӕ доцкӕй ба йӕ хӕццӕ фӕстианӕ дӕр дзорина: «Ма красавица, Матильда, Матильда, ма красавица». Мама Руслан баба хӕццӕ хилӕ кӕнун райдайдта. Цӕйбӕрцӕй мин дзорис? Ма зӕгъун, алкедӕр лигъз дзурд гъӕуй, уотӕ нӕй. Фос дӕр уарзы фӕлмӕн ныхас. Уӕд мӕнӕ шведский породи хӕццӕ дзорун гъӕуй. Хо, уарзунцӕ хъӕбӕр, хо. Ныртӕккӕ бирӕтӕ фӕархайынц, ну, бирӕ стыр фермӕ кӕмӕ ис, уыдон, цӕмӕй сӕ фос хохмӕ цӕуой, мом уӕддӕр кӕрдӕг ӕндӕрхуызон у. Сымах цал асут? Хо, фаранӕн хонхи фӕцӕнцӕ, хонхи сӕрдӕ фӕззӕгдӕр ма хеуӕн ближе к ноябрю сӕ ратардтан, ӕндӕр анӕн хеуӕми адтӕнцӕ хонхи. Фестӕгӕй сӕ фӕттартан ӕртӕ бони сӕ Руслан тардта хонхмӕ, удта бабӕй сӕ уой фӕсте дӕр еу ӕртӕ бони фестӕгӕй. Хъиамӕт цӕбӕл берӕ е, хъиамӕт. Ма сӕ ӕхсӕрыстӕй сӕхи хӕрзхъӕдзинадыл фӕбӕрӕг ис хохы кӕй уыдысты, уый? Хъӕбӕр, хъӕбӕр цӕбӕл фӕббӕрӕг ӕй. Ну, се хсӕр хъӕбӕр бӕзгин ӕй, сонгун шинӕй, мӕнӕ чихтмӕ чихтбӕл мин адӕн очередь кӕнунцӕ. Федтамӕй? Хеутӕ эти фӕууй сонгун чихт. Матильда, кӕми ма красавица, ма красавица, кӕсгӕ дӕр ма ма кунӕ кӕне. Мӕнӕй нӕ уӕндӕвӕццӕгӕн. Зӕгъы, ацы ног адӕймаг та чи у? Цӕхӕн челкӕй балеуайне. Мӕнӕй алвыныс? Ну. Уымӕн цы рӕсугъд хъустӕй уый та. Ту-ту-ту. Рӕсугъдтӕ, рӕсугъдтӕ. Ахӕм рауад хъӕуккаг сылгоймаджы царды иу бон. Зын у, уӕлдайдӕр та ма сӕ фосмӕ зилын дӕр куы хъӕуа, уӕд. Фӕлӕ Эммӕ йӕ хъысмӕтӕй райгонд у. Йӕхи амондджын хоны. Адӕймаджы зӕрдӕйы ахӕм ныфс куы уа, уӕд та йын цӕрын дӕр ӕнцондӕр у. Уӕхӕдӕг федтат, сылгоймаджы уӕхсчытыл цы уӕззау уаргъ ис, уый, фӕлӕ йӕ фарсмӕ тыхджын нӕлгоймаг кӕй ис, уымӕ гӕсгӕ ӕрвылбоны фыдӕбон ӕмӕ нымайы Хуыцауы арфӕйыл. Уырны нӕ, Гуйты бинонтӕ ма иу грант куы райсой, уӕд сын ноджы фылдӕр кӕй бантысдзӕн. Уӕвгӕ Ирыстоны ахӕм ныфсхаст ӕмӕ зӕрдӕргъӕвд сылгоймӕгтӕ бирӕ ис, уыдон се вӕрӕн хӕссынц нӕ иумӕйаг къӕбицмӕ. Ахӕм хъазуатон сылгоймӕгтӕн арфӕ кӕны нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Алан. Бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ и сылгоймӕгты бӕрӕгбон ӕмӕ мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын ӕнӕхъӕн Ирыстоны цыдӕриддӕр сылгоймӕгтӕй, уыдонӕн, цӕмӕй зӕрдӕрухсӕй, дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй цӕрой. Фӕлӕ уӕлдай арфӕтӕ мӕ фӕнды ракӕнын, хъӕууон хӕдзарады цы сылгоймӕгтӕ кусынц, хъӕуты цы адӕм цы сылгоймӕгтӕ цӕрынц, уыдонӕн. Ныртӕккӕйы уӕззау рӕстӕджы алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы хорздзинӕдтӕм, ӕмӕ алкӕй бинонтыл дӕр рӕсугъддзинӕдтӕ, хорздзинӕдтӕ куыд цӕуой, уыцы арф Хуыцау ракӕнӕд. Сылгоймӕгтӕ фыццаджыдӕр сты мадӕлтӕ, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ рӕсугъд куыд уой, уыцы арф Хуыцау зӕгъӕд. Дӕлӕртӕккӕ нӕ кӕстӕртӕ кӕм сты, уыцы уӕззау уавӕры уырдыгӕй дӕр сӕ бынӕттӕ сӕ бинонты дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куыд ссарой ӕмӕ фӕстӕмӕ куыд ссӕуой сӕ къонатӕм, уыцы арф Хуыцау зӕгъӕд. Рӕсугъд бонтӕ кӕнӕд, рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ кӕнӕд, фӕлӕ ӕрмӕст сылгоймӕгтӕн сӕ бӕрӕгбон куы вӕййы, уыцы бӕрӕгбон рӕсугъд ма уӕд, фӕлӕ ӕнӕхъӕн афӕдз дӕр алы бон дӕр алы сылгоймагӕн дӕр йӕ цард, йӕ бон, йӕ бинонты цард рӕсугъд куыд ай, уыцы арфӕ Хуыцау зӕгъӕд. Сылгоймаг къонайы фарн хъахъхъӕнӕг ӕмӕ бӕркадхӕссӕг, сылгоймаг къӕбӕргӕнӕг, сылгоймаг царддӕттӕг. Чи йын фӕуыдзӕн нымад йӕ хорздзинӕдтӕ? Ӕнӕнымӕц кӕй сты, цард дӕр уымӕн цӕуы размӕ. Фарн уӕ хӕдзӕртты, нӕ зынаргъ сылгоймӕгтӕ, амондджын ут ӕмӕ уӕ къӕбицтӕ дзагӕй-дзагдӕр кӕнӕнт, уӕ зӕрдӕтӕ та уарзтӕй цух макуы уӕнт. Афтӕмӕй нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.